Moñas. Moñas, mira la cámara. Estamos aquí el Rubén, el Iván y el Melena. Marcos Valero. A ver qué pasa. El vikingo. Te la regalo esa. No lo he cansado mucho, ¿sabes? Para que no... Se queda parado. Es buena gente, mira, ¿eh? Qué bonito. No lo veo. Espérate, ahora me acerco porque se te queda parado. La picada ha sido bestial y ha perdido las fuerzas ahí. Y yo pensaba que traía un black grande, ¿eh? Qué más jodido. Bonito. Qué chiquitillo. Sí. Ya te digo, la picada, mira, a ver. Ahora te ha visto a ti. Sí. Tío, mira, mira, mira cómo muerde, mira cómo muerde. Ya Mira ves. Qué guapo, tío, mira, mira cómo muerde. Ahí estamos. Ahí está. Ahí estamos. Va, Venga, suéltalo. vuelta.